السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Akdas Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok yüce tefsiri İslami usul ki filosofi İslamiyet'in öğrettiği esaslar adlı eserinde Allah-u Teala'yı tanımak, ona ulaşmak, ona imanımızı kuvvetlendirmek için bazı Allah-u Teala'nın koyduğu bazı yollar var. Onlardan zikrederek İmam Aleyhisselatü Vesselam 8 vesileden bahsetmiştir. İnsanın yaratılış gayesini dahi tamamlayandır bunlar. Şu anda ben kendi konumla alakalı olarak bir vesile konusunda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir alıntısını okuyacağım. O da 5. vesile olarak beyan etmiştir Mesih Aleyhisselatü Vesselam onu. Şöyle diyor Mesih Aleyhisselam, 5. vesile asıl gayeye ulaşmak için Yüce Allah mücahideyi beyan etmiştir. Yani kendi malını Allah yolunda harcamak vasıtasıyla ve kendi güçlerimizi Allah-u Teala'nın yolunda harcamak ile ve canlarımızı Allah-u Teala'nın yolunda harcamakla aklımızı dahi Allah-u Teala'nın yolunda harcama gayesiyle onu alalım. O şöyle buyurmuştur: Cahidu bi emvalikum ve anfusikum fi sabilillahi ve mimma razaknahum yunfikun vellezina cahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yani kendi mallarınız, canlarınız ve nefslerinizi bir yetenekleriyle birlikte Allah yolunda harcayınız. Ve bize size akıl, bilgi ve hüner size verdiysek onların hepsini Allah yolunda kullanın. Bizim yolumuzda her bakımdan çaba sarf edenler var ya, biz onlara kendi yollarımızı gösteririz. Sonra Yüce Allah'ın sevgisini elde etmek ve onun yolunu beyan ederek Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde şöyle buyurdu: sizin için mümkün değil ki hem malı sevin hem de Allah'ı sevin. Yalnız birisini sevebilirsiniz. Onun için şanslı doğru Allah-u Teala'yı sevsin ve aranızdan birisi Allah-u Teala'yı severek onun yolunda malını harcarsa ben kesin biliyorum ki onun malından da diğerlerin nazarın daha fazla bereket verilecektir. Çünkü mal kendisi gelmez.
Allah-u Teala'nın iradesiyle gelir. Onun için her kim Allah için malının bir kısmını terk ederse mutlaka onu elde edecek. Her malı severek Allah yolunda yapmak istediği hizmeti yapmıyorsa mutlaka o malı kaybedecek. Sonra diyor ki bizim cemaatimizin her şahsı şöyle bir söz vermeli. Ben şu kadar para vereceğim çanda olarak. Her kim Allah için söz verirse Allah-u Teala onun rızkına bereket verir. Şuna dikkatimizi çekmiştir. Bilmeyenler, yeni gelenler var ya, pervasız ederler. Yahut pervasız etmezse de bazen hissetmiyorlar. Mal verisini bilmiyorlar. Onlara anlatmak lazım. Eğer gerçek alakanız varsa Allah-u Teala'ya kesin söz verin. Şu kadar çanda mutlaka vereceğiz teberru. Allah-u Teala'nın lütfuyla 100 binlerce ihlas sahibi kimseler vardır. Çandanın önemi konusunda onların dikkatini çekilirse Allah yolunda mal harcamak, Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için mal özveride bulunmaya çaba sarf ederler. Ve bu sebepten dolayı birkaç seneden beri cemaat nizamı şu ana yöne dikkatlerini çekiyorum. Yeni gelenlere mal özverisine mutlaka almalısınız. Birisi bir kuruş dahi verebilirse yeteneğine göre mutlaka verli. Bazen yerde görülmüştür. Bazen para fazla olmayanlar derler. Yahut cemaat nizamı Afrika'da ve diğer yerlerde, fakir ülkelerde bazı kimseler der ki bazen burada dahi bazı kimseler fakir akrabalarına tarafından para verirler, çandayı verirler yahut derler ki fakirler tarafından biz çanda veriyoruz. Evet, iyidir, bu iyiliktir, ancak onlar fakir dahi olursa kendileri katılmalı, mümkün olduğu kadar yeteneğine göre. Yalnız mal toplamak gaye değil. Aksine Allah-u Teala'nın sevgisi uğruna, onu dini uğruna özveride bulunmak gayedir. Onun için cemaat nizamı her nerede böyle çanda elde ediyorsa insanlara denildi ki ve birisinden alı o doğru yapmıyor. Bazen ben bunu öğreniyorum. Kısacası genel olarak ben gördüm. Hatta özverinin raporları geliyor bana. Mal fedakarlığının öldürülmüştür ki fakirlerin mal özverisinin zikri fazla oluyor. Onlarda daha fazla his oluyor ki özveride bulunmamız lazım. Ve ben genellikle hutbelerimde zikrediyorum, beyan ediyorum. Bazıların özverini görerek hayret içinde kalır insan. Eğer bir insanın elinde mal fazla ise, çok fazla para olursa ve içinden bir şey verilirse bu olan bir şey değildir. Ancak darlık anında, darlık durum olursa, fakirlik olursa o zaman Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için Allah-u Teala'nın dini uğruna özveride bulunulursa özveri budur. Fedakarlık. Allah-u Teala'ya yaklaştırmaya sebep olur insanı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bu gibi örnekler görüldü. Bir seferinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir paraya gerekli ihtiyacı vardı. İşaat için birisine denildi ki cemaate söyle ki şu kadar para versin cemaat. Cemaatten isteyeceğine kendisi tarafından
dar durumda olmasına rağmen dar durum eli açık değildi. Buna rağmen o parayı verdi. Ve sanki o şehrin cemaate vermiştir. Parayı ileri verdi ve öz veri o zaman belli olur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu öğrenemedi. Kişisel o zaman belli oldu ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aynı cemaatin başka birisine teşekkür ederek dedi ki sizin cemaatiniz tam ihtiyaç anında büyük özveride bulunmuştur, yardımda bulunmuştur. O da öğrendi. Bu özveri bir zat yaptıydı. Cemaat ona öfkelendiler. Bize niye hizmet fırsatı vermediniz? Bu özveren Hazreti Munşi Zafer Ahmed idi radıyallahu anh. O zaman kendi karısının mücevherini satarak para verdiydi. Tabii ki onun hanımı dahi bu özveride ortak idi. Munşi Arura Bey, Munşi Zafer Bey'in dostuydu. Bu aynı cemaatten idi. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla kendisi sorduğu zaman, bu özveriden haber aldığı zaman birkaç ay Munşi Zafer Ahmed ile öfkeli kaldı. Kırgın kaldı. Niye bize haber vermedin dedi. Ve bizzat sen para verdin. Böyle insanlar Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermiştir. Onlar Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için her çeşit özveride bulunuyorlardı. Bu bir örnektir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları bunu ileri sürdüler. Bunun üzerine bu çağda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar amel ettiler. Bu onun sözü değil. Bugüne kadar bu silsile devam ediyor. Bu iş devam ediyor. Biz görüyoruz ki nasıl insanlar değişik fonlarda özveride bulunuyorlar. Ve kendileri darlıkta kalarak yine de özveride bulunurlar. Fakat Allah-u Teala dahi başkasına birisine borçlu kalmaz. Onlara geri verir. Birkaç örnek sizin önünüze koyacağım. Bugün Vakfe Cedid'in yeni yılı ilan edilecek. Onun için Vakfe Cedid ile alakalı olarak genel bu beyanat ediyor. Bu olaylardır. Gambiya'nın lokal bir misyoneri vardır. Bir muballik. Kiba Calu olayını beyan ediyor. Ve bu olayda biz öğreniyoruz ki nasıl Yüce Allah'ın kendi kullarına özveride bulunanlara davranışı nasıldır. Diyor ki bir Ahmedi dost Calu Bey bir köyden olan bu zat tahılı olmuyordu. Bu sene Vakfe Cedid'in çandasını verdi. 700 cilasi idi ki Allah-u Teala onun tarla işlerine bereket versin. O beyan ediyor. Bu mal özverisi neticesinde Allah-u Teala onun tahılını o kadar çoğalttı ki geçen seneye nazaran 3 daha fazla kar elde etti. Daha fazla 1000 dilasi daha fazla verdi. Tahıl elde ettikten sonra Gambiya'nın kuzeyinde bulunan bir köy vardır. Oranın bir dostu var, Osman Bey. Diyor ki geçen sene Vakfe Cedid için bir kova vereceğini söyledi. Eğer $1000 ya $5000 verirse 100.000'e sahip olan onun için bu büyük bir özveri değildir. Ancak bunlar kendi emekleri için
onlar için bir kova vermek dahi zordur. Tahıl. Burada 5-6 sterlin ile bulabilirsiniz bu bir kovayı. Geçen sene çok az tahıl elde ettim. 12 çuval elde ettim. Masraf dahi zor çıkıyordu. Fakat buna rağmen sözünü tamamladı. Neticesi şu oldu ki bu sene 30 çuval elde etti ve 15 ayrıca başka bir tahıl vardır. Ondan dahi elde etti. İhlasta verilen az dahi olursa Allah-u Teala katında o kadar kabul edilir ki çoğaltarak Allah Teala onu geri verir. Ve budur Allah-u Teala'ya imanı kuvvetlendirmenin yolu oluyor onlar için. Mısır, Kamerun'un muallim yazıyor. Başka bir örnek. Yüce Allah-u Teala'nın lütfunun bir örneği. Dubai adlı köydeki yeni bir Mubayi Ahmet Bey vardır. Çanda Vakf-ı Cedid için söylendi kendisi. O 2 kova mısır vereceğini verdi. Yeni özveridir bunlar. Küçük küçük. Muallime dedi ki benim tarlam iyi değil. Param yoktu. Dikkat edemedim ona. Hükümet yardım etmek istiyor ancak onun için hükümete biraz para vermemiz gerekiyor. Onun neticesinde hükümet dahi payını yiyor. Diyor ki bende para yoktu. Ben onu veremezdim. Benim o listede adım vardı. Fakat ben bir şey elde etmeyeceğim çünkü ben parayı yatırmadım. Sonra diyor ki Muallim Bey ona dedi ki siz teheccüd namaz kılmaya başla ve dua et. Allah-u Teala lütfedecek. Neticesi şu oldu ki birkaç gün önce Muallim Bey ki bana geldi. Anlattı ki Allah-u Teala benim dualarımı kabul etti ve ben para vermedim. Hükümete ada etmek gerekliydi. Fakat buna rağmen ilgili şube tarlaları için bir pompa makinesi verdi ona su için ve ayrıca 500.000 frank tohum için dahi verdi. Ve tarlada çok çabayla iş yapmaya başladı ve bunun neticesinden inşallah Teala onun tahırı iyi olacak. Allah Teala diyor ki benim ufacık bir özverimi kabul etti ve buna mukabil bana çok lütufta bulundu. Bunun neticesinde vakfın çandasını 2 kat çıkarttı ve verdi. Endonezya murabbi vardı Nur Bey. Diyor ki bir karı koca sade insanlardır. Fakat çanda mutlaka veriyorlar. Ellerine gelen ne varsa ondan bir kısmı çanda için ayırarak bir yere koyarlar ve her ne zaman murabbi gelirse uzak yerlerde yaşıyorlar bunlar. O parayı çanda için veriyorlar. Bir seferinde bir seneden daha fazla bir muballik gidemedi o cemaate. Fakat buna rağmen çanda parası onlar toplamaya devam ettiler ve bir sene sonra muballik oraya gittiği zaman o çok fazla para birikmişti. Hepsini çanda olarak verdiler. Dediler ki bu sefer biz çok kar elde ettik. Bu sebepten dolayı çandanın bereketlerine inanıyoruz ve daha da imanımız kuvvetlendi. Ve biz bu bereketleri gördük. Diyor ki bir seferinde birisi bizi aldattı. Biz öğrendik ki biz çanda. Sebep ne? Düşündük, öğrendik ki biz çanda doğru bir şekilde vermemişti. Onun için zarara girdik. Hemen o zamandan beri o kutuyu güzel hesaba göre
gelirlerine göre doldurmaya başladılar ve ona para atmaya başladılar. Ve diyorlar ki biz çanda parasını ayırmadıkça biz teselli bulamıyoruz. Böylece Allah-u Teala bazı kimseleri ıslah ediyor. Onların zararlarını kendilerinin için ıslah haline getiriyor. Sonra onun imanları kuvvetleniyor. Endonezyan Muballig Beşiruddin yazıyor. Bir dost da Vakfe Cedid çandasını 500.000 Endonezya parası olarak verdi. Endonezya'nın parasının değeri çok azdır fakat ona göre bu da yeterlidir. Birkaç gün sonra birisi kendi tarlasını ona sattı. O da 15 milyon Endonezya parasıyla satın aldı. Birkaç hafta sonra o para başka bir zat ondan 50 milyon Endonezya parasıyla satın aldı. Şimdi o inanıyor. Vakfe Cedid çandası bereketiyle az zamanda ben 35 milyon kar elde ettim. Maddi bir insan. Bunu ticaret sayacak kurnazlığı. Ne kadar kurnazlık yaptım 15 milyondan 35 milyona ulaştım der. Fakat Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek isteyenler var ya, onun sevgisine sahip olmak isteyenler var ya, onun için özveride bulunanlar var ya, onların kalbinde nasıl düşünce, ne his oluyor? Diyorlar ki ben Allah için çanda verdim, özveride bulundum. Allah-u Teala böyle bana çoğaltarak geri verdi. İmandaki kuvvetlenmenin başka bir örneği Endonezya Masum Bey bir muballik yazıyor. Bir Ahmedi bir adacık vardır. Oraya hicret etti. Darlık içindeydi başlangıçta. Yer dahi yoktu kalmak için. Merkezde kalması icap etti. Sonra ufacık bir iş başladı. Balıkları satmaya başladı. Az para olmasına rağmen mal özveride geri kalmadı. Ve belli bir müddet sonra durumu değişmeye başladı. Şimdi onun Vakfe Cedid'in çandası o bölgede en fazladır. Musidir, vasiyet etmiştir ve diyor ki bütün bu benim mal özverimin neticesidir. Gambiya'da bir dost vardır. Abdurrahman Bey diyor ki çocuğunun o parasını vermek zor idi kendisinin içine. Muballik Bey anlattı. Çok zorluk içindeyim. Mal durumum iyi değil. Muballik ona dedi ki siz mal özveride bulunun. Allah-u Teala size yardım edecek. O 250 cilasi para verdi. Çanda olarak. Diyor ki çanda verdikten bir hafta sonra 5000 cilasi aylık olarak bir iş buldu ve çocuğun okul parasını da verebiliyordu. Diğer ihtiyaçları da karşılanmış oldu. Ve Allah-u Teala'nın lütfunu çok beyan ediyor kanlarda. Bana çendenin bereketiyle Allah-u Teala bu lütufta bulundu. Ve imanımı kuvvetlendirdi. Orada benim rızkıma dahi çok bereket verdi. Fakirler nasıl özveride bulunurlar ve Allah-u Teala'ya tevekkül ederler. Sonra Allah-u Teala ona o tevekkülünle nasıl meyve verir. Guinea-Bissau'nun misyoneri bir olaydan bahsediyor. Adamın birisi Montero Kamara Bey Vakfe Cedid'in sözünü vermek için dikkati çekildi. Dedi ki şu anda 4000 sifa vardır. Bugünkü yemek için ben onu ayırdıydım. Çok az değeri vardır. Aile büyük olur. Evler için ben 4000 sifa ayırdım. Her neyse diyor ki ben çaba sarf ediyorum. Belli bir müddet sonra aynı parayı çanda olarak verdi.
yemek için ayırdı ve yemek için başkasından borç aldı. Borç almak için gitti. Ertesi gün onun kızı şehirden geldi. Onun için 2 torba pirinç, yağ vesaire getirdi ve o inandı ki ben yemek için ayırdım parayı çanda olarak verdim. Allah-u Teala çanda vermek neticesinde öyle bereket verdi ki çok fazla ertesi gün bana yemek için eşyalar nasip etti. Aç kalarak dahi özveride bulunan insanlardır bunlar. Sonra başka bir örnek var. Fransa amiri beyan ediyor. İmanı nasıl çoğaltıyor Allah-u Teala. Sen bir Arap bir dostu vardır. Beyan etti. Ben Vakf-ı Cedid'in hutbesini dinledim geçen sene. Ben bu hutbede mal özverinin verende bulunanların örneğini beyan ettim. Bugün yaptığım gibi. Hutbede diyor ki çok etkilendim bu hutbeden. 46 yaşındadır. Diyor ki ben mal özveride bulunuyordum. Ve daha önce o kadar darlıkta bulunmamıştım. Bankadan dahi borç almaya mecbur oldum. Banka dahi diyor ki borç geri istiyorlardı. Fakat ben hesabımı ödemedim. Benim fonumu kapatacaklar. Hatta iclası am oldu bir sırada. İclastan önce benim bir dostum zorla bana 20 euro verdi. Ben o parayı cebime koydum. Başka bir şey yoktu. Ertesi gün benim işime 20 euro iclas için gittiğim zaman orada mal sekreteri çandadan bahsetti. Ben o 20 euro çanda olarak verdim. Birkaç gün sonra bankadan bir telefon geldi. Ben kötü haber dinlemeye hazır idim. Düşündüm ki kötü bir haber olacak. Banka şimdi bana sert davranacaklar. Bankalar bana anlattı, bankadakiler. İlgili şube ona emir vermiştir. Benim banka hesabım kapatılmasın. Ve 600 euro olumsuz idi. Onu kredi olarak gösterin. Bu hayret verici bir şeydi. Bankaların tavırı kötü olur. Birkaç gün sonra ben bir işten büyük bir para aldım. Bütün bunlar Vakf-ı Cedid'in hutbesini dinlemek ve az bir çada vermek neticesinde oldu. Diyordum ki benimle dahi mucize olabilir mi? Benimle öyle bir mucize yaşanmadı. Şimdi Allah-u Teala bana dahi çandanın bereketlerini, örneğini gösterdi. Ben kesin inanıyorum ki diğer mucizeler gerçekten oluyor bu mucizeler. Haiti'nin müballiği yazıyor Kayser Bey. Bu dahi Allah-u Teala'nın davranışı ve imanı kuvvetlendirmenin bir olayıdır. Port-au-Prince'daki yeni bir Ahmedi Rahim. Değişik yerlerdeki olaylardır bunlar. Afrika'dadır, birisi Amerika'dadır, birisi Avrupa'dadır, birisi kuzeyde, birisi güneydedir. Ve onlar birbirleriyle alakaları dahi yoktur. Fakat birbirine benzer olaydır. Port-au-Prince'in yeni bir Ahmedi İbrahim Bey birkaç gün önce bürodan eve gidiyordu. Onun bir defteri düştü. Orada bazı kağıtlar vardı ve para vardı. 13.000. Geri giderek onu bulamadı yolda. Diyor ki ben söz verdim. Vakf-ı Cedid'in 1000 vereceğim. Elimde para olsun olmasın mutlaka onu ödeyeceğim. Ben birisinden borç alarak söze göre çandayı verdim. Diyor ki birkaç gün çanda verdiydim. O gün akşam çanda verdiğim akşam
Bilinmeyen bana telefon açtı. Sizin defteriniz elimdedir, benden al. Ben hemen gittim. O zat bana defteri verdi ve dedi ki sizi aramak için içten bakmam lazım. Onun için ben defterimi açtım. Sizin paranızı baktım ki bütün para ve kağıtlar orada mevcut idi. Ben Allah-u Teala'ya şükür ettim. Kesin inandım ki yalnız çandanın bereketi idi ki neticesinde benim kaybettiğim önemli kağıtlarımı geri aldım. Zahirde onu elde etmek zor idi. Para dahi elime geçti tekrar. Mübalağ incharge Guinea Conakry diyor ki Kundiya regionunun bir köyün bir Ahmedi dostu Abu Bakır Bey Vakfe Cedid'e para vermek için dikkati çekildi. İlk olarak bazı verme bahane uydurdu. Çandayı verdi. Sonra anlattı lokal misyonere. Gerçekten bu cemaat ilahi bir cemaattir. Beyan ediyor ki ben hükümete tek görevliyim. Uzun zamandan beri benim bir bacağım kırıldı. Tam olarak ben onu tedavi ettiremedim. Onun için benim bir ayağım küçük idi ve her zaman eziyet içindeydim. Şimdi belli bir müddetten sonra para topluyordum. Bir doktor bana dedi ki ameliyat olursa iyi olabilir. Bu sefer para topladım. Ameliyat yaptıracaktım. Fakat misyoner çanda istediği zaman ben dedim ki bu sefer çanda vereyim. Ameliyat yaptırayım, çanda vermeyeyim. Sonra Allah-u Teala bana güç ve aklıma geldi ki hayır. Allah-u Teala'ya güvenerek bütün para çanda olarak verdim. Beyan ediyor ki daha 2 gün dahi geçmemişti. Büro tarafından bana mektup geldi. Benim ameliyatımın bütün parasını hükümet vererek ve ben nerede istersem ameliyat yaptırabilirim. Ve diyor ki bu yalnız ve yalnız çandanın bereketiyle oldu. Bu tesadüf değil Emirül Müminin diyor. Allah-u Teala'nın davranışıdır. Ona güvenenlere imanlarını kuvvetlendirmek için. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir delili vardır bunda. Kadiyan'dan Mamur Reşid Vakfeci Sekreteri yazıyor. Bir dost var. Bu sene onun çandası bakayası vardı. Kardeşi onun dikkatini çekti. Şimdi yıl sona ermek üzeredir. Hemen ver. Ancak onun hesabında para yoktu ki tam olarak çanda verebilsin. %30 vardı hesapta. Çok üzülüyordu. Nasıl çırpınıyordu, nasıl para versin. Var olan hesaptaki parayı çanda olarak verdi. Beyan ediyor ki Allah-u Teala tarafından mucize olarak birkaç saniyede o kadar fazla para tekrar geldi ki bakaya dahi eda edebilirdi. Hemen o parayı söze göre eda etti. Diyor ki bütün verdiği sözler yıldan önce veriyordu. Bu sene kendisi ve çocuğu hasta olduğu için bakayası vardı. Üzüntü içindeydi. Allah-u Teala mucizevi bir şekilde tedarik etti ve imanı kuvvetlendi. Hindistan'dan Abdülmahmud inspektör Vakfe Cedid vardır. Muhasibi. Bir dostunun olayından bahsediyor. Bir köyde Bengal'da bir köy vardır. Onun bir bakkaliyesi vardı. Allah-u Teala'nın lütfuyla iyi işi vardır. Her gün bakkaliyesini açar açmaz 100 rupi bir sandığa koyar. Bir kutuya. Verdiği söze göre çanda yiyor o parayla. Sabahleyin ilk gelir gelmez 100 rupi bir kutuya atardı. Bir gün insanlar çok az geldi alışveriş için. Ve masrafı tamamlanmıyordu. Ertesi gün 100 rupi tekrar koydu.
100 yerine 300 para verdi. Ve dedi ki bugün niye Allah-u Teala ile ben alışverişte bulunayım? Allah-u Teala lütfetti. Aynı gün öğleden sonra 8 müşteri geldi. O meşgul kaldım ki adamın birisini geri dedim ki sen yarın gel. Ve diğerlere malzeme vere gece geç kaldım. Diyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla o gün çok para elde ettim. Allah-u Teala insana mutlu olduğu zaman o kadar veriyor ki insan her ikiyle onu toplayamaz. Guinea-Bissau o regionun misyoneri vardır Abdülaziz Bey. Diyor ki zayıf bir bayan vardır. Maskuta Hanım. Vakfe Cedid'in parasına dikkati çekildi. Dedi ki ben söze göre para topladım. Fakat dün gece kardeşime gidiyordum. Yolda düştü ve kayboldu. Ben o parayı arıyorum. Parayı bulursam çanda vereceğim. Bundan sonra arıyordu ama bulamadı. Bu sene kızından biraz borç aldı ve Vakfe Cedid olarak verdi. Ve pura verdikten sonra tekrar aramaya başladı. Birkaç metre gittiydim ki aynı para plastik bir tayidi buldum. Çok memnun kaldı. Ve ertesi gün geri geldi ve verdiği söze göre tamam çandayı etti ve insanlar dedi ki bu Vakfe Cedid'in çandasının bereketiydi ki Allah-u Teala ona kaybettiği parayı dahi geri verdi. Mali regionun, Sakaso regionun mübelligi yazıyor. Ahmet Bilal Bey bir nev mubayi Ahmet Celas Bey merkeze geldi. Önce çanda veriyordu fakat sonra mal sıkıntısı yüzünden çanda veremedi. Bir gün rüya gördü. Bir topluluğa geniş yol üzerinde yürüyorlar ve bu yol sonra birkaç yola dönüşüyor. Fakat diğer yollar çok kötü ve zor geçilmezdir. Dua etti. Gökten bir binek geldi. Alarak gökyüzüne gitti. Sonra kötü yol bitince o yol tekrar onu geniş yol üzerinde indirdi. Diyor ki orada büyük bir zatı gördü. Ona dedi ki bu binek sana neticesinde geldi seni aldı. Bazen zorluklar geliyor fakat Ahmedi Allah yolunda çanda veren Allah-u Teala zorluklar anında kolaylık yaratıyor kendisi için. Bu nev mübahi çanda verdi. Dedi ki gelecek sene ne olursa olsun çanda konusunda asla tembel davranmayacak. Bu da bir tesadüf mudur Emirül Müminin diyor. Tanzanya'nın amiri yazıyor. Arusha gibi cemaati tinde çanda istendi. Fatma Hanım adlı bir bayan muz ve meyve atarak para elde ediyor. 2 günlük bütün gelirini Vakfe Cedid olarak verdi ve ailesini dahi aldı. Bu paranın konusunda çanda verenlerin listesine. Zayıf bir bayana dahi söylendi. Sabahleyin misyoner geldi sabah 8'de ve 5.000 şiling Vakfe Cedid çandası olarak verdi. Şimdi bu insandır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Hayret oluyor ki nasıl özveride bulunuyorlar. Ve dikkatleri çekilmek üzere mutlaka özveride bulunurlar. Tanzanya amiri başka bir olaydan bahsediyor. Geçen sene zor durumdayız. Fakat amideler ihlas ile mal özveride bulunuyorlar. Arusha şehrin bir dostu Veziri Bey gazete satarak geçiniyor. Vakfe Cedid ile alakalı olarak ona söylendi. Para verdi. Mümkün olduğu kadar ve dedi ki ben her gün bir
çay azaltacağım ve onun parasını çanda olarak vereceğim. Fakirler böyle tasarruf ediyorlar. Bir çay fincanı içmeyeceğim ve o parayı çanda olarak vereceğim. Histir ki nasıl Allah-u Teala'ya yaklaşmalıyız. Amir Bey Tanzanya yazıyor. Mara regionun cemaatinin bir genci vardır. Genellikle Vakfe Cedid'in yılını tamam bitmeden para veriyor. Fakat bu sene darlık yüzünden 15.000 daha verecekti. Az para vardı. Şiling çok az değerli bir paradır. Hesap etti ki ayın sonunda dahi ben bu çanda verirsem elinde masraf için bir şey baki kalmayacak. Her neyse Allah-u Teala'ya güvendi. Bu parayı çanda olarak verdi. Bana diyor ki ertesi gün telefon geldi. Geçen 3 seneden beri bazı paralar var verilecek ve maaşı dahi çoğalmıştır. Onun imanıdır ki çandanın bereketiyle birkaç günde Allah-u Teala 6 gün daha fazla para bana iade etti. Bir durum vardı ki ev masrafı dahi nasıl çıkıyordu. Diğer taraftan Allah-u Teala 6 kat daha fazla para verdi kendisine. Burkina Faso'nun regionun bir muballiği yazıyor. Bir Ahmedi Abdu adlı bir bey vardır. Diyor ki çandaları veriyordum fakat aksatmadan değildim. Geçen sene ettim ki ben gelecek sene bütün fonlarda çanda vereceğim diye karar verdim. Ben karar verdiğimden beri Allah-u Teala'nın lütfuyla ben hiç aksatmıyorum çanda vermek konusunda. Bütün muamelelerim, mal, benim hayvanlarım, tarlam her şey bereketlenmiştir. Birçok zorluklar vardı. Onun yüzünden ben zorluk içindeydim. Allah-u Teala onların hepsini halletti yavaş yavaş. Şimdi geçen ay benim karım hamileydi. Hastanede masrafı için param yoktu. Çocuk doğurma zamanı gelince gayipten Allah-u Teala yardım etti ve kız doğdu. Hanım dahi sağlıklıdır. Diyor ki ben gördüm ve düşünüyorum ki çandanın bereketiyle oldu bu. Bereketiyle. Sonra Rusya'nın muballiği yazıyor. Armenyan'dır. Rusya'da kalıyor. Mutala ve düşünceden sonra Ahmediye cemaatine girdiydi. Ahmediye cemaatine girmekle cemaat mal özverisi tanıtıldı kendisine. Ondan sonra her ay çanda Vakfe Cedid, Tehrike Cedid vermeye başladı. İş konusunda ülke dışında ve ülke dışında dahi çok yolculuklarca bulunuyor. Fakat yolculuklara rağmen çandayı hiç aksatmıyor. Ufak tefek işi vardır. Çok fazla zengin değil. Yolculuk yapıyor. Advar Bey beyan ediyor ki Ocak 2020 senesinde Armeni'ye gidecekti. Ermenistan'a oradan Kazan'a gidecekti. İş önemliydi fakat yolculuk masrafı için para yoktu. Zorluk içindeydi. Dua ediyordu. 30 Aralık günü bir şirket ona para verdi. Şubat'ta vermeliydi ona. Bunun dışında diğerler dahi vardır. Şubat'ta ve alacaklar. Fakat yalnız buna Aralık'ta ödendi. Başkalarına değil. Ve inanıyorum ki yalnız çandanın bereketidir. Yok ben anlayamıyorum ki o kadar insanlardan yalnız bana niye 30 Aralık'ta bu para verildi? Daha fazla yazıyor. Diyor ki Allah-u Teala'nın bu sevgisi bir Ahmedi bunu yapabilir. Böylece Allah-u Teala dahi imanlarını kuvvetlendiriyor.
Fil dişi sahili sizinden San Pedro'nun regionun muballiği Vakar Bey yazıyor. Burada Pedro regionunda 2014 senesinde Fatakur adlı köyde 20 kişilik bir cemaat kuruldu. Küçük bir cemaat. Burada Cara adlı birisi vardı. Burkina Faso'dan idi. Bunun faal üyesi buydu. Bir sene Burkina Faso'ya geri döndü. Onun geri gitmesi üzerine biz üzülüyorduk. Çünkü diğer insanlar faal değildiler. Onların terbiye gerekliydi. Her neyse onun oğlu İsa Cara evlidir ve tarlada uğraşıyor. Onunla irtibata geçildi. Damaul Ahmedi'nin nasyonal içtimaya katılması söylendi. Çanda ve nizam-ı cemaat konusunda ve dua için söylendi kendisine. Bundan sonra Aralık'ta Jalsa Salana'dan önce bana geldi ve 11 frank sifa olarak verdi. Ben hayret içinde kaldım ve dedim ki duruma göre çok fazlaydı bu. Para nasıl verdin bu çandayı? Dedi, anlattı. Dedi ki ben çanda vermeye başladığımdan beri Allah-u Teala çok lütufta bulundu bana. Benim tarlamdan daha fazla kar elde ediyorum. Ben rüya gördüm belli bir müddet önce. Nur yüzlü bir zat insanlara hayır yolu üzerinde çağırıyor. Diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam idi. Dünyaya hidayete çağırıyor bu. Allah-u Teala'ya teşekkür ediyorum ki Ahmediye cemaatine girmem bana nasip oldu. Ve diyor ki çanda mutlaka vereceğim bundan sonra. Hindistan'dan Vakfe Cedid bir kızın 12 yaşındaki bir kızdan bahsetti. Birkaç seneden beri Vakfe Cedid çandasını veriyor ve bir torbada para topluyor. Konuşamıyor, dinleyemiyor fakat eline geçen bütün parayı veriyor, diğer çandalar veriyorlar. O da çanda vermek istiyor. Aynı şekilde Liberia'dan bir muballik bey yazıyor. Cape Mount County'nin bir cemaati var. Orada yatsıdan sonra ben Vakfe Cedid konusunda konuşma yaptım. Herkes kendisi ve ailesi tarafından çanda verdi. Aynı bu iki küçük oğlu Süleyman ve Abdullah Kamar'a kalktılar, gittiler. Ve belli bir müddet sonra ikisi geri döndüler. Ve 20'şer Liberian dolar çanda verdiler. Orada baba çanda veriyorlar. Onun için düşündüm. Bu çocuklara söyleyeyim. Çandalarını kendileri niye verdiler? Her ikisi dedi ki biz öğrendiydik. Amirul Mu'minin buyruğudur. Çocuklar dahi Vakfe Cedid'e katılsınlar. Onun için biz aklımıza geldi. Biz Amirul Mu'minin buyruğuna göre kendi çandamızı vereceğiz. Şimdi uzak bölgede kalan çocuklar halifeyi görmediler. Bu ihlas ve alaka vardır yalnız. Ve yalnız Allah-u Teala onların kalplerinde uyandırabiliyor. Allah-u Teala onların ihlaslarını ve faallarını daha da kuvvetlendirsin. Çocuklar olsun, büyükler olsun, no mubayin olsun yahut ki Ahmediler olsun. Bunlar şu bilgiye sahiptirler ki Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmenin bir yolu onun yolunda mal özveride bulunmaktır. Sonra bazılarına Allah-u Teala yol gösteriyor. Bu olayda söylediğim gibi bu öyle insanlardır ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre Allah-u Teala'nın yolunda mal özveride bulunarak gıpta edilmeye değerdir bunlar. Şimdi ben Vakfe Cedid ile alakalı olarak geçen sene Vakfe Cedid'in çandanın özveri bulunduğu onun raporundan bahsedeceğim ve yeni yılını ilan edeceğim. Allah-u Teala'nın lütfuyla 62. senesi Vakfe Cedid'in 31 günü bitti. Ve yeni yıl 1 Ocak'tan beri başlamıştır. Bu arada Vakfe Cedid cemaatlere nasip etti.
96-100 bin mal özveride fund olarak para özveride bulundular. Geçen seneden beri 500 bin fazladır bu sterlin. Bu sene İngiltere birincidir bütün dünyada. Böylece detayı şöyledir. İngiltere birinci derecede, sonra Pakistan, sonra Almanya, sonra Amerika, sonra Kanada, Endonezya, Avustralya. Amir Bey dedi ki biz sözünü tamamladı Amir Bey. 10 büyük cemaat yerel Endonezya birinci derecededir. Sonra Almanya, sonra Amerika, sonra diğer cemaat, bu 3 büyük cemaattir. Hindistan dahi çok fazla para çoğaltmıştır. Kanada, İngiltere, Pakistan ve Avustralya'ya nazaran Hindistan'ın yerel paradaki ilerleme bu ülkelerden daha fazladır. Bu bakımdan 5. derecede Hindistan'dır. Afrika'da büyük cemaatlerde birincisi Ghana, ikincisi Nigeria, Burkina Faso, Tanzanya, Benin, Gambia, Kenya, Mali, Sierra Leone ve Kongo Kinshasa. Katılanların sayısı bakımından bu sene Vakfe Cedid'de yeni katılanlar 1.800.000 ve bu sene bunların 89.000 daha fazla çanda verenler oldular. Ve sayıda bu sene ilk cemaat Kamerun birinci derece, sonra Senegal, Sierra Leone, Nigeria, Burkina Faso, Endonezya ve diğer cemaatler. İngiltere'nin büyük 10 cemaati şunlar: İslamabad, Aldershot, Worcester Park, Birmingham South, Masjid Fazal, Putney, Gillingham, New Malden, Gillingham West North ve regionlar bakımından birinci Beytul Futuh, Masjid Fazal, Midland, İslamabad, Beytul Ehsan region. Çocuklar bakımından Aldershot birinci derecede, Roehampton, Putney, İslamabad, Mitcham Park, Cheam, Leamington Spa, Worcester Park, Rains Park. Pakistan'da çanda balganların 3 cemaati şunlardır: birincisi Lahore, sonra Rabwa, üçüncüsü Karachi'dir. Paranın değeri yüzünden geri kaldı Pakistan. Geçen sene onların değeri olsaydı bu sene yine birinci derecede olmalıydı. İngiltere o kadar da fazla özveride bulunmadılar İngiltere. Baligler konusunda Pakistan'ın illeri İslamabad, Sialkot, Rawalpindi, Gujranwala, Multan, Umarkot, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Mirpur Khas ve Peshawar. İlk 10 cemaat İslamabad şehir, Township Lahore, Defense Lahore, Daruzikr Lahore, Gulshan Iqbal Karachi, Samanabad Lahore, Rawalpindi şehir, Azizabad Karachi, Gulshan Jamia Karachi. Her bakımdan durum kötüdür, fakat buna rağmen Allah-u Teala'nın lütfuyla orada özveride bulunan kimseler vardır Pakistan'da. Atfal konusunda Pakistan'ın büyük cemaati Lahore, Karachi ve Rabwa'tırlar sırayla. Sialkot birinci derecede, Gujranwala 2, Sargodha, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Shekhupura, Mirpur Khas, Umarkot, Okada, Peshawar. Almanya'nın büyük cemaati Lokal Amarat,
Hamburg, Frankfurt, Ditzenbach, Groß-Gerau, Wiesbaden. वक्फ जिदिन इल्क ओन जमाती नोइस, रोडरमार्क, नीडा, मेदियाबाद, रोडेसहाइम, फ्रीडबर्ग, बेन्सहाइम, लांगन कोबलेंस, हेनाउ व पिनीबर्ग. अतफाल çocukluğunda ilk 5 yıl region şullardır. Hessen, Zud, Ost, Hessen Mitte, Tauenus, Rhineland Falls, her ne isim olursa olsun Almanlar ıslah etsinler eğer ben yanlışça söylediysem. Amerika'nın ilk 10 cemaati Maryland, 1. Silicon Valley, Los Angeles, Houston, Central Virginia, Seattle, Detroit, South Virginia, Chicago, North Virginia. Kanada'nın ilk 10 cemaati Vaughan, Calgary, Peace Village, Vancouver, Mississauga. Büyük cemaatler vardır. Durham, Bradford, Edmonton West, Hamilton Mountain, Ottawa East, Ottawa West, Erie, Winnipeg, Abbotsford. Vaughan, Calgary, Peace Village, Brampton West. Çocukların 5 cemaati Durham, Bradford, Milton West, Adelaide, Hamilton. Hindistan'ın Kerala 1. derecede, Jammu Kashmir 2. derecede, durum kötü olmasına rağmen 2. derecededir. Karnataka 3. derece, Tamil Nadu, Telangana, Odisha, Punjab, West Bengal, Delhi, Uttar Pradesh. Cemaatler Hindistan'ın Patha Priyam 1. derecede, sonra Kadiyan 2. derecede, Hyderabad, Calicut, Bangalore, Vengatur, Kolkata, Karalai, Keram, Pine Avustralya'nın 10 cemaati Melbourne, Vaughan, Castle Hill, Melbourne Brook, Berwick, Must Park, Adelaide South, Empty Druid, NY Druid, Youth Empty Druid, Visit, Penrith, Blacktown, Canberra, Perth. Çocuklarda Melbourne, Longwarren, Adelaide South, Melbourne, Berwick, Empty Druid, Penrith, Logan East, Perth, Marston Park, Castle Hill, Logan West. Büyüklerde Avustralya cemaati Castle Hill, Melbourne, Lauren, Marston Park, Melbourne, Derwick, Empty Druid, Blacktown, Adelaide South, Penrith, Canberra, Perth. Burada dahi bugünlerde ateş vardır. Allah-u Teala onlara merhamet eylesin ve bunlar gerçekten yaratanı tanıyanlar olsunlar. Buna rağmen Ahmediler orada Allah-u Teala'nın lütfuyla özveride bulunuyorlar. Allah-u Teala bütün özveride bulunanların mallarına bereket versin sonsuz olarak. Pakistan'ın durumu söylediğim gibi kötüdür. Paranın durumu yoktur. Durumu geri geldi. Fakat buna rağmen özveride bunlar azalma göstermiyorlar. Politik durum dahi kötüdür. Ve iktisat olarak dahi etkileniyor. Bu bölgede Hindistan ve Pakistan'ın arasında çelişki oluyor. Hindistan'ın içinde dahi durum çok kötüdür haberlere göre. Dünyanın genel durumu dahi öyledir ki bunlar kendi helaketini çağırıyorlar. Orta Doğu'nun durumu dahi kötüleşiyor. İran ve Amerika ve İsrail'in
savaş tehlikesi vardır. Müslüman ülkelerde kendi aralarında birlik yoktur. Dünyanın felaketten kurtulmak için ve Allah-u Teala'ya geri gelmek için dua yapmamız lazım. Allah-u Teala lütfeylesin ve bunlara akıl versin. Yeni yıl başlamıştır. Biz birbirimize bereket ve tebrik ediyoruz. Fakat karanlıklar daha da derinleşiyor. Onun için bu senenin bereketli olması için gereklidir ki biz Allah-u Teala'nın huzurunda şu duada bulunalım. Allah-u Teala bu seneyi bereketli kılsın ki dünyanın hükümetleri kendi üstünlüklerini ispat etmek için helakete götürmesinler dünya insanlarını. Aksine dünyada barış yaratan olsunlar ve kişisel bencillere girerek kendi ülke çıkarlarını elde etmek için insanlığı helak etmesinler. Allah-u Teala bunlara akıl versin. Müslüman ülkeler vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi Hz. Mehdi ve Mesih ile birleşerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağını dünyada dalgalandırmak konusunda yardımcı olsunlar ve tevhidi yaratan olsunlar dünyada. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalefinde ilerlemesinler ki sona erdiler şimdi. Allah-u Teala bize dahi güç versin. Biz eskisinden daha fazla zamanın imamına inananın hakkını verelim. Bu hakkını vererek dünyada tevhid bayrağını dalgalandıranlar olalım. Ve dünya insanlarını Resul bayrağının altına getirelim. Ve bunun için bütün yeteneklerimizi ve imkanlarımızı kullanan olalım. Eğer bu düşüncemiz yoksa, bu düşünceyle dua etmiyorsak ve dualarımızla yeni girmiyorsak, bizim yeni yılın tebrikleri yüzeyseldir. Onun bir faydası yoktur. Onun için gelecek yılın gerçek tebrikleri bize sorumluluk taşıtıyor. Her Ahmedi, küçük olsun büyük olsun, kadın erkek herkes onu hissetmeli ve bunun için bütün çabalarınız ve yeteneklerinizi kullanmamız lazım ve dualarımızda Allah-u Teala ile alaka konusunda özel bir durum yaratmaya çalışmamız lazım. Ancak o zaman biz bu senenin gerçek bereketlerini elde edebileceğiz. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر